kawin cikang wang amasang. Kaden Cibungut poncah. Mangga ledang kepada ngampura. Sing nyandang ben matur. Mengane rumah sengon lah. Aku bener bapo bintang kemit kelah panak banyak. Cokor. Nih boci sing bisa mau baso. Si punyong dek, gelah ke perajaan, nunas titog lah. Inya tirten ya. Ya, ya. Punika sane ngawin ang melarti yang mang dun ngawin. Hello, walau dego ja sebagai gen-gen ja dego ja saru-saru. Acur ngonya-ngonya. Pocol memunyi gelur-gelur sengadeng ngerungwa. Apa men kal tongo sang dini. Haji. Nang bangunan ragan ayune. Kemudian misi ngeling metektok metimpuk tak aja nih. Yo. Nah kengkian paunukan ayune. Nang udiang ayu ngeteleng ye penyingakan di tamang tadi. Nah kengkian matur ayu marep kabeh nang dewek aja nih. Bener. Rasa buka tuas bulu naten deang aja. Asa mati kelawan hidup perasaan deangi. Ini dua gong gede sampun dan swecer ini dia. Ini ada rangga madu sih. Mati yang deangi. Dong kini penangkan bayone dane tepukin ayu. Bener kebus lapakan batas aja tuh di kerangka patekan. Sinyak ngidem penyingakan aja nih. Nah, cara buku sesengah kening. Yen juang pet agak lacure. Yen dilacure ayo ngajak dewek aja tadi. Aon meh jelemone dan menang sinah hilakar tadi. Banyak nih tadi abu. Patuh curupunnya nih. Hah? Nu bebekalan aja dan lakar bekalan ayo. Dan madan cetek geringsing peta. Tunggu dia yang misi ngeling. Nih angon seranan aja nih. Uli kengken benayu ngengken awin ayu. Bang persidasan ayu ningkang. Itu dijagat kau repaning. Jalan. Pulas dianggi. Jalan. Tanyo. Dosak pengolah semakin. Cai Prabu kau repan. Oh, ini mirip caing sap kapinen kau isasan wakini. Ngin kadien cai dewek wakini. Waki pinako ratu yang liak ini di jagat kau repan. Hah? Yen subuh sangkan yang cai. Yen kini lantas paundukan cai ini. Singsat maka cai. Nundun macan dan ini subuh bulas. Andos tak? Kengken lakar penadian cai ini. Kengken lakar penadian kau cai. Andos! Abang lu lakar! Dia nak pakai kita doang. Disubani dewek mekena-kena. Tunggu dadi marai dewek ingat kapene nukodan. Beleh saja penjalane buka kene. Sinah subai bapa ngati-hati sepetekani dewek. Bapa, aksamang pesan tiang pe. Papa.
Dadi pengantenan meling-lingan. Amun tuh tebal tuh, Aksa mang tiang po. merasa kini ibu beli. Beli pejalan tiang ni bapa. Yang dia moneka dirasa gede diasan bapa ni. Buling nucet ni. Kayang keleh buka jani. Bapa ni sudah tunggu kira ukuran tiang ni. Meteng-meteng dewek tiang ni po. Sepatutnya mertuangon tiang walas tekan bapa ni. Sake walap lengan buka jati. Wih siapa bang tiang yang marap kapining bapa. Aksa mang tiang po. Nak lajur bapo angon nyain anak. Tuna yaso kerden bapo ngubuh nyai uling cening. Awanan kene tepukin bapo sing melih kang pianak. Mapan nyai ngabo demen bas gede. Ne sangat sakitang bapo dikenal. Penelacur bapo sing ngelah tongos medam. Sing pelut benyai nyingahin umah belakadan nye. Uli pisago nye menjalan nganten nyak-nyakin nak muani. Bapo sing tanruh nyai bajang. Ben sing sida ben nyinang kok melet kenah nyi nyangkutin nak muani. Ngsaken nanang ngsaken nyamo. Ngardinen nyai linggih nak dipuri. Ngerepe kai tuwa ngaturang nyingayah. Kenah kaine lobo bang mesambung baktin kai kepuri. Uisio aturang nyi kepuri. Pocol singnya adong jegek goban ibo ken bikas ibo. Papa, ya napa kade nekepin kena tiange. Apa? Ya napa kade neng udah ang tiang berjalan buka kene. Genit ukudan bawa sing pelut benibo nangga. Atut ibo kegugu ngalih somah. Nak muani subuh ngelah kurenan jak-jakin ibo. Merasa maji ibo dadi jelema luana. Nyen sakitin nyidi kena. Nyen keperebutin somah anake patuh luwop caro ibo. Yen ibo ngelah kurenan ada timpal luh nyemah. Kenalnya kenah nye. Ben sing dah dibenyinang kang basang wilayah. Bogo subuh arepin pisago perebutin nyai. Nang adeng-adeng malupa. Bang bapa pedas nawa. Kene sejatene uno kepo. Awanan tiang kanting giring kayo ni doduaku. Apa ni doduaku putra? Idong angkan konen berdua rapi. Idong angkan nutruna nyen bapa. Melat nyi basangat. Kangene orang ngekauh kenake truno kenake muani. Rasa konden pedas maro aneh kuping nyiningah sinah kugun ibo ngemudahang dewek ibo dadi jelema luah. Apa tae nanang ibo tua megaden mitetin kenah nyingalih somah. Yen dadi ban kai metanya begitu nanjang kai mekidiang panak kepisang yen subuh penak pejalan Papa, yen kene tunuk kepo. Makalo nyen tiang nu mau rep. Ngangsan makalo tiang nyakitin kena kapone.
Padanan supa mati apa? Den, membalik ben kai nampi petani bawah. Ibu masa sinir saking silip. Ben kai gerepe sing guan mati. Hidup kai ngelikadin pejalan bawah. Badeng nah. Nanang ibu mati yang malu yang cuma kai mati kena ibu ngandang kena ibu nung kayak di margo. Aksa mati apa? Ratu Dwagung punika sampun saneng ngrupake sekian titiang puniki sampun penandosane Ratu Dwagung Cokori Dewa nenten agingin sapun api manah titiang sapun api teges atur titiang ringlinge Cokori Dewa wenten ang putusan wenten ang bawas sarang reraman titiang nemangken ngantos rauhen mriki kepuri tangkil Cokori Dewa nenten wenten ang baos sapun api uktene kayun Cokori Dewa ring sikian titiang janten ang sane mangken Ratu Dwagung titiang lungker ledang Cokori Dewa mangnone mejanten legak titiang iriki Kene de bagus omah iki. Kai tua anggon ibu nanang bin medewek muani. Ulah kai nepukin kebagusannya apa ben nyai. Awak luh nu bahjak sing ten ngecapin rasa nak muani nyandang buduh paling kalau kai metakon ken ibu nah denu gahang nanang ibu belok nanang ibu nisto lacur lekat di tengah alas beburon aja kai meroban aja kai mepisah ke melat kai nawang perah nake dipuri kai nawang perah nak merabi mesomah sing lebihan ken tetelu pejalan yang dempukin kai tua pojol kai nyagya kepuri mekita ngalih sikut rasang kai sing bino perah nake dipuri teken sesanan bapo ngajak satu izin alas selamun mekita mesomah elah merasa ajinin nanang yo nengelah pianake ide panak timbale mepadek nake ketah nyambat lamun bos nisto nengelah panake rasa sing patut suakain ada pejalan nak ngerorot nak nganten memaling nake nyambat ne kaping telu ada nak sing ngelah panak sing ngelah oko muani ada kebaos nyentana nyeburin metakon kai ken iba ken pejalane nentasin nyai adane lamun mekito nganten memaling deui ngetana nyangkuten panak pisago pando kai tuwa kebere-bere paling sedih kai kelangan panak pisagone kenal nyangkuten panak kai pisago yen kai nisto jelek tepukino kenanake ibu ada panyoh kai satmako ya kengken nuno nanane nisto jelek dadi panak kai ne kaluang nyangkutin dobas nunggo sane bapo jelema alas yen kemenusan bapo sing bina kenake mentik dipuri panginah wang pertama gelah sangat ngide kepelihan gelah coba merasa tekin paukudan mula pelih gelah melaksana bani gelah melaibang pianak bapo ni bukuluh tunjung tanpora sebinaning di sejeroning puri pejarakan mirip di sejeroning pejalan bapo subening horde gelah tuarejo truna bapo gelah subetua walau tambang ni gelah dot bapo pang presiden awang selawas pertemuan gelah ngajak yayu
Gelah tuara tayan ngelaksanin apa badan orang kerasmen. Gelah nusuk lah bapak. Cokori dewa menang kalah. Titiang nenten nunasang punika. Wau sapunika Cokori dewa mikayunin titiang. Mangdo wenten utusan tedun kepono titiang nawagang. Tan sewawa kautamaan utusan kode uring kenisan titiang. Dikahwek titiang nenten medrebe angen titiang ngebatin utusan kode rau kepondok titiang. Nabi malih Cokori dewa sumeneo mikayunin. Titiang pacang nunas ngajak pianak titiang budal kepondok nenten. Sampun rusak bebawa sidodane pianak titiang loh bajang rangkong ring pitung raine ical saking jumah nutuk nak lanangkan di Cokori dewa. Makin jantan nang kayune karangen Cokori dewa napi pianak titiang ring puri. Nah wagang pagaten sampunang nilat pemargan Raja Dewata lelangit Cokori dewa ketah nake ring puri. Rabi nang kalih dasa ameng-ameng nang 15 astra meberarakat. Tan bina Cokori dewa mekeni sunga ring sapun api lepet cokor duwe pacang nyak-nyak sunga pekaden Cokori dewa. Pacang angen kodewa ameng-ameng pianak titiang. Ini san bapo. Bedah apa gelang ayun kengken atur bapo nih. Nah jadi pangseng kamang pianak bapo ada di Puri. Kengken perjalanan gelah nih subel lewat. Pertemuan gelah ngajak iya ayu. Pianak iya paman agung. Pang presiden sah kinucap gelah merapian. Pangseng kasih nanggah cuntake. Upakara pabia kalau pindah ke dasar. Pertemuan gelah ngajak iya. Supo laksanen gelah. Saya ada binane tekin pianak bapak lu kunjung. Pang presiden masih gelah kenucap sah. Nyuang pianak bapak pindah ke somah gelah. Ngejani upakara pabia kala pawidi binana yang belum sanang patut lakar laksanen gelah. Yen prade bapak mirip sangat sang saya. Sengugu kengken raos gelah ngidiolas. Legan kena bapak nih gelah. Antosan jebos dini. Tedung jagat puri kaure penel mul sanang patut lakar tedun gelah anrosang ko. Anrosang lo.